Ninu pu kekayu keni ing ating kimuanan karing kayutubale yu? Anak yu la, kapatad yu la, koya yu la, atsi yu la, o bat kimuanan yu la? Siguru kimuanan yu la uling normal mu king metung a tau ing mimimua ya. Uling istung e tamu mimimua, ating problema kekatamu. Ing problema kekatamu, balamu maging batuta na mu. Tang balamu ala tanang pakiramdam nung mua tamu o ali. Siguru kimuanan ta la uling kaluguran ta la. Minsan kasi, ating amanung mangataram, potang ausan taya pansin ing metung a tau, lalung-lalu na halimbawa, potang e taya buri itang gewa na kekatamu. Kadalasan, mangataram lang amanu ding sasabian tamu karela. Natural, nung iya sana ing pisabianan tamu, manasakit iya. Pero nung lalawen mu retang mataram a amanu nga reta, atin lang buring ipayabut kekatamu. Anya ing mumunang pibulayan tamung king mebasang ebanghelyu, amanung mataram, sukat lang igalang. Tutu, masakit lang igalang dening mataram a amanu nga reni. Pero king mipasiag a ebanghelyu, ing Ginung Jesus, migamanu yang mataram karening lugar ning Corazin, Betsaida, at ing Capernaum. O bat amanu lang mataram ding amanung ginamit na ning Ginu tamung Jesus karening lugar a reni? Munang-muna, tutu nang pigkalungkutan ning Ginung Jesus ing e ra pamamansin king kayang pamamisita king lugar a ini. Kadua, balamu ing pamunta na karin, ni-reject de ring tau ing pamagbisita na ning Dios king lugar a ita. O ninu naman e manasakit na ing magdala kang masanting a balita para karing tau karin, pero nanung milyari? Pibalabalugbug da siguru ding tau Betsaida, Corazin ampong Capernaum, ing panyatang na ning Ginu tamung Jesus. Anya ing mumuna tamu pu sigurung lawen, dening amanung sasabian tamu, o bat minsan, makapanasakit tamu karing aliwang tau. Mumuna, nung tune tamu pung magmasabal, kailangan ipayabut taya ing metung a paganaka karela. Nanu itang paganaka ngeni? Sabian tamu nung nanu ing dapat dang gawan neng magkamali la. At neng sasabian tamu ita, siguraduan tamung ika o aku ing misabi ngening puntung a ini. Bakit? E me pwedeng sabian ini kareng aliwang tau. Uling ika mu ing mekapansin ketang pamagkamali na ning metung a tau. At istung pepayabut mu itang metung a masabal mu king metung a tau, e naman mabilis tanggapan ne. Ngeni, nung miras ketang puntung halimbawa, atin kung akapate, o atin kung akagaga, uling atin kung e buri ketang gewa na, ausan ke pansin. Pat sabian ku ya siguru, atin amanu sabian ku kaya, apansinan ku king mengapalabas a Domingo, balamu meging marimla ing relasyun ta. Atin problema. Istung sinabi nang atin, nung atin problema, pwede tayang pisabian. Pwede tayang pisabian, ngaku kaya. Istung sinabi nang ali, e pa ngeni, e tamu pa mu pipilit ing sarili tamu na makisabi karela, pota e la makadispose makisabi kekatamu. Ngeni, nung naranasan tamu mu ita halimbawa, sabian tamu karela, o sige, aintindian ku, nung e ka pwedeng makisabi ngeni kanaku, sabian mu kapilan, tutuking aldo, tutuking Domingo, o tutuking bulan. Basta't sabian mu muna nung oras para asalese ta ing problema ngeni. Memie ya mung aldo. Kaybat asahan mu na misabi kayu, pero ing milyari, meantala ne naman ita. Nanung gawan mu? Pakipaten mu ne naman, ali mu ne. Sabian mu nang pasibayu kaya, o sige, nung e ka pa makaredi, Sabian mu kapilan tamu pwedeng misabi. Bang kanita, kabang maranun, asalese tamu ing problema ngeni. Ngeni king katlung pagkakataun, in-ignore na na ka. E na na pinsinan itang pamisabi yu, aku nang sasabi kekayung ala na kayung responsibilidad kaya. Bakit? Gewa yu na ing agyu yu, pekisabian yeng masalese, nung kapilan kayu pwedeng misabi, at tinggian no retang aldo, oras, a dapat misalese itang sitwasyun a ita, pero ing gewa na, e na la dininan pansin. Sasabian ku ngeni kekayu, ala na kayung responsibilidad kaya, uling gewa yu na ing agyu yu. Mapalyaring king ebanghelyu, makanyan ing milyari. E na la mu misan o makatadwa binisita siguru ning Ginung Jesus ding tau karin, pero nanung milyari, e de pekiramdaman. Siguru king sukal na lub at kebalisanan lub ning Apung Ginung Jesus, o ba't makanyan da ring tau ngeni? O ba't sisiran de itang oportunidad a pamagbisita ku karela? Balamu, alang kwenta karela. Menandaman ya ing Ginung Jesus, anya ing gewa na, e na pinilit ning Ginung Jesus nung makiramdam la o ali la. Ing gewa na, ing pagkabalu ku, ing dynamic na ning Ginu tamung Jesus, potang e de buring tanggapan king metung a lugal, pupunta ya king metung a lugal a nung nukarin tanggapan de reng tau. Tandanan tamu pu, ala tamung obligasyun mag-explain nang mag-explain kareng aliwang tau nung nanu ing sukat tamung gawan king bie tamu. Ala tamung obligasyun karela para ipabalu tamu mu naman nung nanu ing malilyari king bie tamu. E ya ba pwedeng manatiling sikretu ini? Uling istung sikretu ini, malaya kang gawan mu ing buri mung gawan. Lawen ye ing Ginung Jesus. Uling e ne pemilit ing sarili na, malaya na pang gawan ing buri nang gawan kareng aliwang lugar, kanita mas lalu neng panaraling mayap a balita. Ngening pagmasusyan taya pu ing kapiesta nang San Francisco ning Assisi, metung ya kareng paboritu kung santu i San Francisco, e uling mababa ya at kaluguran na ing kalikasan. Ing metung a ahangan ku kaya, ing bie na. Ing bie na, nung lalamen me ing kwentu nang San Francisco, menibatan ya king pamilyang prominente, makwalta la. Pero nanung pinili nang San Francisco? Ing kamatutuanan, ya na ing migmana karing karelang negosyu, ing pagkabalu ku magtinda lang telang mangamal kanita, at itang magtinda kang tela, metung na kang sikat a magtinda ketang panaun a ita. Pero nanung milyari king bie nang San Francisco, piglibe na ing bie makwalta, king bie kakaluluan. Uling king bie kakaluluan, karin ne akakit ing Apung Ginu kareng lupa da reng taung mangailangan, deng taung masakit. At aliwa mu ita, ing pamagmasabal na king kalikasan San Francisco, uli na pin sigurung metung yang taung mababa lub, at talagang metung yang taung ing kapayapan bibiayan ne nung nanu ing malalam nang kabaldugan. Sana pu ngening pagpiestan taya ing kapigaganakan nang San Francisco de Assisi, ing metung kakua tamu sanang ugali na, ya pin ya itang simple at itang pamaglugud king kalikasan. Nung apansinan yu pu ngeni, aliwang-aliwa ne ing panaun tamu ngeni. Aling aliwa na, bagya mung muran, lalbug, bagya mung muran, masisira no ring linya, bagya mu ing uran, daragul ing danum. Nanung panibatan na pu nini? Uli na pin pu nitang milako tamu pu siguru pamagmasabal king kalikasan tamu. Anya nung pwede, king kapamilatan nang San Francisco, abalik tamu sana itang pamagmasabal tamu king kalikasan. Uling pamagmasabal tamu king kalikasan, anti ta namung sinabing pagmasabalan taya naman ing yatung lelanganan ning Dios para kekatamu ngan.